Ubożynta. Wiycie, jeszcze mōj nieboszczyk, starzik, to pamiyntoł, jak grubiorze jeś dowały chleba ubożyntōm, bo pod ziymiōm żyły skrzaty, maluśki ludziki, kerym przoły bardzo wszyski porzōndne gōrniki. Jak tyż kery mioł fest bieda, to mu pōmogały i do jego miecha wōngel fest piykny kulały. Choć maluśki, to lotały we wielkij gromadzie. Kożdy wōnglik kulo i na wōzyk kładzie. Tuż za chwila już bōł pełny, a gwarek rod fest. I już bieda ôdegnano, i na chlyb już je. A czasami pokozały kiero ściana kuć i zaczyno sie ś nij wōngel bez kamiynio suć. Coby jednak wōnglo dały, musioł chłop być dobry. Dlo rodziny fest porzōndny, dlo kamratōw szczodry. I choć bieda sztyc go cisła, skrzatōm ciepoł chleba, tuż padały ône w kōńcu: „Tymu dać, co trzeba”. Ja, tak było. Kieś na grubie żyły ubożynta. Wiym jo ô tym, bo mōj starzik jeszcze ich pamiyntoł.